Tuh. Ih, salah kihin tulis si. Hoy bandor. Dime ni ya kuptak. Ini sama ding mana maksud mari. Dibuat. Denang mana bublo? Malah. Jalur sudah ho, dia malbai sio. Hil man na daga oh. Hil do maro. Hil mana? Apa lo biak hadi. Malah. Hadi. Hadi. Kami patut dulu hati di mana? Umay. Hadi. Harbi na karu. Harbi? Mari na ko. Mga taro. Iya, kan boleh na. Iya, kan boleh sa lumo iya. Iya, pasad lang ito iya. Pasad lang. Isip niya wala ko. Isip lang mak. Kiman time kakak? Teman-teman, बहुत टाइम हो. Jaman tuh